Konur voru tæplega 90% þeirra sem misstu vinnuna í niðurskurði stjórnvalda og heilbrigðisstofnunum landsbyggðarinnar. 86% þeirra sem misstu vinnuna vegna niðurskurðar í heilbrigðisstofnunum á landsbyggðinni eru konur. Sérkennlegur afrakstur fyrstu kynjuðu hagstjórnarinnar, segir þingmaður Karen Kjartansdóttir. Þetta kemur fram í svari velferðarráðherra við fyrirspurnum fækkun starfa á heilbrigðisstofnunum vegna niðurskurðar. Meðal þess sem kemur fram á heilbrigðisstofnun Austurlands missir einn karlvinnuna en 10 konur. Á heilbrigðisstofnun Suðurlands missa 3 karlar vinnuna en 32 konur. Á Suðurnesum kemur ekki fram nein fækkun starfsmanna. Á heilbrigðisstofnun Vestfjarða missa 4 karlar starfið og 7 konur. Á heilbrigðisstofnun Vesturlands missir einn karl starfið og 11 konur. Í Þingeyjarsýslu missa 3 karlar starfið en 10 konur. Og Blöndósi missir einn karl en 3 konur störf sín. Í Fjallabyggð missir einn karl starf sitt og 10 konur. Í Patreksfirði eru hlutföllin jöfn og einn karl og ein kona missa vinnuna. Á Sauðárkróki virðist engin karl við missa vinnuna en 2 konur. Og í Vestmannaeyjum missir engin karl starf sitt en 6 konur. Alls missa því 15 karlar starf sitt en 92 konur. Sigurður Ingi Jóhannsson, þingmaður Framsóknarflokksins sem lagði fram fyrirspurnina, sagði í viðtali við fréttastofu að þessi svör sýni að niðurskurður í heilbrigðiskerfinu bitni fyrst og fremst á konum í umönnunarstörfum. Á landsbyggðinni séu störf í heilbrigðiskerfinu oft meðal fárra tækifæra sem bjóðist háskólamenntuðum konum og niðurskurður hafi því í för með sér frekari atgervisflótta á landsbyggðinni. Þá sé áhugavert að skoða þessa niðurstöður í ljósi þess að þetta sé afrakstur fyrstu kynjuðu hagstjórnarinnar.